gbọ́ mi dáadáa. Ǹjẹ́ o jẹ́ mọ̀ wípé àtogun àti òógùn la fi dológo láyé? Ogún dúró báyìí, òógùn dúró báyìí. Tá a bá wá pa méjèèjì papọ̀, ìní mú yẹn dológo láyé. Gbọ́ mi dáadáa, ìwọ ọmọ ológo tó fẹ́ rògo ẹ lò. O nílò láti làágùn lásìkò ìgbà tó bá ń ṣiṣẹ́ kárakára. O nílò láti jagun pẹ̀lú àwọn tí ò fẹ́ kó rógo lò. Nígbà ó bá wá borí wọn, ògo wàá ṣẹ̀ṣẹ̀ wàá farahàn. Kò sẹ́ni náà tí ò ní làágùn, tí ò ní jagun kó tó rógo lò. Má wàá sinmi o, má káàárẹ̀ kó lè bá rógo rẹ lò ní. Làágùn lásìkò tó yẹ kó o làágùn, jagun fitafita lásìkò tó yẹ kó o jagun, kó o sì rí dájú pé o borí. Ayé èéká láṣẹ tí o ẹ ń bá ṣàṣeyọrí tó ṣàṣeyege, òun láyé máa ń kí. Mo tún ti sọ yìí o, mo dúró ná kí n lè bá láǹfààní àti sọ míì fún ọ. Fún díẹ̀ yìí, dìí mú ṣinṣin, má jẹ́ ó jábọ́, torí pé ọmọ ológo òun lógun máa ń lé, ọmọ ológun òun sì lógun máa ń wá. Jà kó o borí kó o lè bá rógo rẹ lò. Ó dìgbà o.